wawazifumu lyandabwa ndi nkhani yokhuzana ndi mayiwa. Mayiwa ndi oyipa oposa mfiti. Mayiwa apha nzawo chifukwa cha nsanje, anjesa poison chifukwa cha nsanje. Nzawo anabereka mwana ndi iwowa anapanga nsanje amupha nzawoja. Omu ndimene zilili. Mayi ameneyu dzina lake ndi Alice. Alice amachokera ku Cameroon ku Yaounde. Dzana nzake anabereka mwana, kenako anatumiza uthenga kwa Alice ndi kwa anthu ena ndi ena. Ndi anthu amapita kokamuona mtsikana uja. Ndi Alice anapanganso chiganizo chokamuona nzake uja. Anaphika chakudya chija anachitira poison. Atafika kwa nzake uja anampasa nzake uja uku akucheza. Nzake uja amadya. Zotsatira zake nzake uja anambotuka thofu mkamwa. Alice ataona kuti nzake uja watheka, anaba mwana uja ndikumapita kuthawira ku Equatorial Guinea, ndikumene anathawira. Ndi maneba zino a mtsikana uja anambodabwa, chichokereni mmayi uja, mpaka napano mtsikanayu sakuyankhula, mwana sakulira, chochitika ndi chani? Ndi anthuno anati no, wina anapita kokaona nyumba muja, anampeza mtsikana uja thovu lutuluka mkamwa, sali bwino, wathekeratu kuona mwana palibe. Zokhala bwanji. Anamtenga kuthamangira naye kuchipatala kuja, anafika atamwalira. Kenakono anthu anambofufuza, mwana ali kuti fali munthu anali ndi mwana koma mwana palibe. Apolisiso anambogwira ntchito yawo. Oyamba kubwera ndani, omaliza kubwera ndani anali Alice. Amba kumfufuza Alice. Alice ali kuti? Alice ampeza ku Equatorial Guinea ali ndi mwana uja. Tangoganizani. Panopa Aliceyo wamangidwa pa mlandu opha nzake komanso kuba mwana. Akuluakulu, zinthutu zochitika pa dziko lapansi kumakhala osamala, ndipo amene apanga zinthuzi ndi ma friend. Akuluakulu, osakhulupirira friend. Friend ni munthu oyipa kwambiri. Anthu ambiri ali m'manda chifukwa cha ma friend. Anthu ambiri apangidwa chipongwe chifukwa cha ma friend. Tamuoneni Alice kupha nzake chifukwa cha mwana okhala wanzakeyo. Alice amene ali nzaka 26, munthu wa zaka 26 upanga zimenezi. Tangoganizana akuluakulu, dziko lipita kuti? Akuluakulu, khala nosamala. Pano ndi pa street, osakhulupirira munthu. Munabadwa nokha ndipo muzikhulupirire nokha.